Jumpa lagi dengan saya di Lister Berutu Channel. Kita kembali bercerita. Kali ini judul cerita kita, Berru Raja Engket Manuk-manuk si Gurba-gurba si Pitu Takal. Kami bacakan dalam bahasa Pakpak. Untuk penonton setia saya, jangan ragu, kita akan buat terjemahannya dalam bahasa Indonesia di layar kaca Anda. Sebelumnya, saya terima kasih atas kesetiaan penonton saya di mana pun berada. Dan jangan lupa selalu memberi komentar, like, subscribe yang belum pernah, dan juga bila berkenan membagikannya. Terima kasih sebelumnya. Kita mulai saja. Judul, Berru Raja Engket Manuk-manuk si Gurba-gurba si Pitu Takal. Arnia lot kin ngo sada kalak daholi roh i kecunduten nai. Maholi kalohon janah si pande-pande ngo en. Nai laus mo daholi en merdalan mengekutken sada lae mengalir lako menulusi sada kuta. Nai soh mo ia mi sada bekkas, idah ia mo tellu keppe takal lae ndai. Marsak mo daholi ndai, "Apaina ngo kuikutken?" katena. Itengen ia kan kamuhun bersih janah manun mbue bulung-bulung. Kan tengah idah ia melituk cituk. Kan kambirang mbara rupa laena. Jadi ipilih ia mo mengekutken si kan tengah kerna idah ia melituk. Tandana jelma lot meridi i julu, katena. Ibuat ia mo sada buluh lako mahan sulingna. Leja kessa ia merdalan, meradi mo ia, janah ninganna ipersora mo sulingna. Enggo kessa merdalan ia tah piga ari, soh mo ia mi sada tapin, tapi oda ngo ibettoh i peridin berru ni raja ngo keppe. Nai ciboni ngo daholi ndai kipema, "Ise ngo ndia si meridi isen?" katena. I kepar tapin lot ngo sada kuta meriah kalon, janah iperentah sada raja si termurmur. I kerajaen en lot ngo sada berru ni raja bagak kalohon. Gedang bukna, pekki lakona pe mahan sitirun. Berkat mo berru ni raja en lako meridi mi tapin bekkas daholi ndai ciboni. Soh kessa ia, menter mo kaluar daholi ndai i bagasen percibonin nai, tersengget mo berru ni raja ndai. Kumerna oda kin ngo pang roh mi tapin i. Nai kirana mo daholi i, nina mo, "Sentabi turang, ise ngo ke, janah kade gelar kuta en? Ise ngo pana ko asa berani ko roh mi bekkas tapinku?" Alus berru raja i. "Kuma aku perdalani ngo turang, naing katingku singgah i kuta ndene en," nina si daholi en mo. Nai ipeterang berru ni raja en mo karina, janah iembah mo daholi i mi kuta mi sapo partuana. Nai bagi mo, enggo mo tah piga minggu tading daholi en i kuta i, janah gaji-gajin mo ia rebbak deba. Enggo kessa tengah berngin, lalap ngo dak ipersora ia sulingna. Bagak kalohon ngo sora sulingna i. Sennang ngo karina perkuta i megeken sora sulingna i, janah pulung-pulung ngo dak si merbaju engket anak perana, ninganna menutup page. Bagi ma mo berru raja i, oda kessa ibege ia sora suling daholi ndai, oda ngo terpedem ia. Janah nggati ngo ia nteddoh mengidah daholi ndai. Raja i kuta i pe tong ngo pana iperateken daholi ndai. Idah ia mo mende pengelakona engken kasa kerejo. Singkat cerita, ipesaut ia mo berruna ndai engket daholi i, nai baing mo pestana meriah kalon 7 ari 7 berngin. Janah iseat mo pitu kerbo. Ibere raja i mo sabah, sapo, pinakan, ket hartana setengah mendahisa. Tapi enggo kessa piga-piga bulan, merobah mo pekilako daholi i, gabe perjudi-judi ngo ia janah permabuk. Mela ngo iakap berru ni raja i menengen jelma nterrem. Enggo motah piga kali pesenget ia daholina i asa mobah. Tapi oda ngo meut, malah makin merajalela. Kumerna enggo melasu engket ciona ukur berru ni raja i, tutus mo pana ukurna medadingken daholi i. Itenggoi ia mo manuk-manuk si mergerar si gurba-gurba si pitu takal i delleng nai. Belgah kalohon ngo manuk-manuk nai. Nai menangkih mo berru raja i mi babo manuk-manuk i, isuruh mo kabang merembah ia mi dates. Tapi madeng ndaoh kabang, ibege berru raja i mo sora suling daholina ndai. Menter ndabuh mo perasaanna. Pesulak ia mo susur turun manuk-manuk ndai, janah seggep mo i dates neur keppel. Idah ia mo daholina ndai persoraken suling. Ielek daholina i mo ia asa turun mi teruh, tapi oda nggeut berru raja i. Nai isuruh berru raja i mo mulak kabang manuk-manuk ndai. Tapi deng ngo i pertengahen delleng, mulak mo ibege mersora suling si daholi ndai. Roh ma mo menter teddoh midah daholina ndai. Tong ma mo isuruh ia turun manuk-manuk si gurba-gurba si pitu takal ndai turun. Seggep mo ia i dates neur gading, itatap ia mo daholina ndai. Tong ngo isuruh ia susur, tapi oda ngo ue ia. Puas kessa nteddohna mendahi daholina ndai, mulak ma mo isuruh kabang manuk-manuk ndai. Nai deng ma ngo ia i punca delleng, roh mo tenggo-tenggo sora suling daholi ndai. Tong ma isuruh turun manuk-manuk ndai, janah seggep mo ia i babo neur ijo. Nai kirana mo ia tenahi daholina i, nina mo, "Ko ale turang tampuk ni pusuhku, tading mo ko, laus mo aku. Janah enget mo, molo nteddoh kono bangku, pangan mo, janah enum mo buah neur sini seggepen manuk-manuk en. Mula magin ngo ko, buah neur en mo baing gabe pinantunna." Enggo kessa itenahi, menter mo kabang manuk-manuk ndai dekket berru raja i, oda ne nge teridah. Nai tading mo mulak mbalnung daholi ndai, raja ni kuta i pe melaga mo bana, janah ipelaus ngo ia kan kuta i nai. Iasa soh bagendari pe buah neur keppel, neur gading, engket neur ijo, ibaing kalak ngo gabe pinantun menambari kalak si mersakit. Imo soh ni sukut-sukuten en, lapaten sukut-sukuten en, kennah tong ngo kita merpengelako mende, tung bakune nola pe harta si lot i portibi en mendahi kita, janah tong sipesangap inang dukakta bagi dekket orang tua bak simatuanta. Lias ate, njuah-njuah banta karina, sekali nai dokken kami, oang.